Mirno! Širi se Luka. Tako je, mirno. Bježi gore, Pero! Prostor! Još, evo odbijena! Još! Sam se komunicira, dobar nato, vidi do kraja, Pero! Bravo! Malo ovdje pomakni. Toma, tu suzi. Maka tu, ajmo. Pomjeri tu. Ajmo, naša je tu, ajde! Još, evo je! Mate, korak iza, Mate! Evo je! Još! Bravo, Bijeli! Prva naša! Bijeli, gle rupu kolika je, daj skupljaj obranu, krila i napadač, skupi iza. Ide lopta, brže, Vili bez veze to. Mirno, čekamo. Evo Pisa sam. Slovinović, dičeš. Ajde, igraj. Dečki, di smo, daj se probudi. Bravo. Još, evo je. Bravo, Pisa. Ajmo, bježi. Pusti se. Okej. On jao, dečki. Ajmo, vrti stranu. Tako je, bravo, Bijeli. Ajmo dalje, znači brže vrti stranu, vidiš kako ima mjesta na desno, samo se izvuci odavdje. Ajmo dalje, dečki, samo nastavi igra. Čeka se bolje. Ušće u sredini, dečki, prevelika rupa u fazi obrane i napadu. Svi idemo gore i svi idemo dole. Pazi dugu, evo je, Brod, evo je! Tako je! Još! Sve pet, do kraja, Pero, gore, može! Evo je! Korak iza, Tica! Evo je, ajmo, Škrnjar! Još! Bravo, Kova! I raširi se! Gore, bliže! Bliže! Mirno, tako je! Odmah, još tu, Peku, daj mu, Mate! Ne, Dino, ne! Nesi, vajmo! Malo preuzimaj! Još, Brod, ajmo, dečki! Još, tako, evo je! Naprijed, više, ti dvoje rolanje prema nazad! Tam si! Nek izavaj kad ideš gol! Pero, bježi, Pero! Tako je, kreni na tu, sve pet, ajmo dalje, Brod! Lagano izađi, pazi drugu loptu, Mate! Ajde pripazit na to! Ej, komunikacija! Ej, dečki, daj otvori usta, reći moja! Pa ideš u gol, šta stojiš? Pa daj kreni s loptom! Ej, vrati se! Ivan, vrati se! Daj! Ajmo Viki! Pero, može obranu! Ide lopta, bježi desno, Nino ide desno, ajmo, gdje Nino desno! Dečki, okreni stranu!
Sve pet, ej, dečki, ali brod. Ovu loptu, šibaj desno skroz, Dino je bio sam, okej? Ajmo okrenut stranu. Zabijemo se. Više komunikacije. Evo je! Mirno! Bolje pasovi, ajmo zadržati loptu i doći. Ajmo skok, ptica, kova, ostajemo. Ajmo, pričekaj, digni centaršu. Ajmo dalje. Ramaka. Ramaka. Ajmo dalje, dečki, daj smiri dolje loptu, ajmo kroz pas, ajde. Traži prostor i onda nemoj na silu, znači kad se otvori prostor onda guraj to. Pazi dužo, ajde. Evo ti bleska, stav ti stoji. Sve pet, čekaj, ajde, skupi sredinu i čekaj. Evo je. Šupić, bravo. Bravo. Pa ne imaš bleska, pa ne možeš njega odigravati svaki put. Sve pet, tamo, evo odbijena. Nemamo odbijenu nijednu, dečki. Bravo, staze. Čvršće. Još. Tako je, rešite. Dino! Gotovo. Mirno, ajde. Preko makre, ajmo. S vrti strane. I vezni, staza, pojavi se, staza je tu. Vili, na veznu ga, Vili! Ona broj se da, Vili, priče! Ajmo, puni 16! Dečki, udarac u 16 metara! Evo je. Vrti stranu, ajde, bježi od tamo, tako je, priprema udarac. Prije, staze. Komunikacija, igraj zborno. Raširi se. Nisam vidio, sorry. Ej, sve pet, Škrinja, otvori se malo iza, ajde. Imaš Škrinja. Sam. Trojica na istog igraču stoji. Traži bijelog, ajmo. Bravo, odlično. Bravo. Evo korner, ajmo, ponovi. Komunikacija, ej Mate, javi mu se, ajde dečki, daj, otvorite usta. Odigrajmo loptu! Dečki, moramo biti gore, ne se dati igru, sad je gotovo. Sad čekamo i onda na bočno. Čekamo. Tako je, čekaj. Evo je, Tica. Tako je. Ajmo, plavi, bliže.
Još! Bravo! Vadi od tuda! Može, evo je! Sve pet, bravo, sve pet, okreni se, odmah okret! Gledaj loptu, pazi dugu loptu! Evo je! Daleko smo, ispadamo 1 po 1, ej! Mate, tvoja lopta, Mate! Mate! Dečki, 1 po 1 ispadamo, ne možemo tako znači igrača. Mateo! Pa daj ubrzaj to, taj trk više. Svaki put isti tempo. Tako je! Bili, daleko smo bili, bez veze. Daleko si bili. Bili, pa daj napadi igrače s loptom, Bili. Dečki, sve dobro i onda napucamo loptu bez veze. Mirno, leđa, komuniciraj! Mirno. Zašto vezni niste na igračima? Bili i Balog. Teško je to, Škrinjar, ne možemo sa svojih 40 metara na postavljenu obranu raditi dugu loptu. Kova, ide lopta, smanji dodire, Bijeli! Tako je, Roko! Ide! Odlično! Evo, još, ajmo! Bro, tu si s njim, ajmo! Čvršće, Tica! Bravo! Prva, druga! Pero, daj prvu ili drugu, centriraj! Dečki, faza obrane! Odmah nazad, postavi se, Škrinjar povuci, ajmo, vezni! Okret! Bijeli, čvršće, Bijeli! Kod igrača svoj stanemo kod njega! Dečki, stanji, dodire, čvršće igra! Evo ti ga pored tebe stoji! Igrajte! Bliže mi igraču! Bijeli! Mi smo Bijeli! Nastavi kretu, Miro, nastavi gore! Izađi od tamo, kreni stranu! Haka, ponudi tamo, Haka! Haka, ajde spusti dolje, otvori mu se odmah, ajde spusti 10 metara! Sad vezni se pojavi u tu rupu! Odmah okret, ej! Okreni se! Lopta ti se kreće, ti ne razumiješ to. Stavi loptu i otkri se. Daj mu pas odmah.
Bolji pas, Bijeli, daj bolji pas napravi. Spadate jedan po jedan ko domine. A nema više, sad ide u ubačaj, Lovrinović. Zabio si se skroz, ide u ubačaj. Miki, pa ti si tamo, daj Miki, dođi bliže igrača. Stavi u desno, Nino, širi se! Gore, Nino, ajde, nastavi kreti, odi mu iza leđa. Tako je, bježi, imaš ju, ajmo, do kraja. Kreni se gore odmah. Okret i stani gore. Bliže. Nema igre gore, ajmo. Bijeli, nema igre gore. Vrti stranu. Brže, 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 brže. Nema veze, bravo Bijeli, ajmo, evo je još. Pripremi udarac, ajmo. Tako je, sve 5, bravo Bijeli, ajmo dalje. Evo je, Bijeli, bliže, tako je kova. Široko pero. Škrinjar, ajde riješit se lopte, dečki, smanjiti dodire. Ostani gore, nema igre, ajmo, Roko, kreni se, Nino, Pero, ostani gore. Može, ajmo. Vezni. Unesi ju, bro, dajde. Sve 5, bravo. Kiki, odlično. Ajmo dalje. Uzdržat loptu, Bijeli, smanji dodire. Može, ajmo Pero, može, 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 može! Evo je! Čvršće staze, daj čvršće! Jeli, nema nas nigdje u odbijenim loptama. Još, još, još! Evo je! Ajmo Nino, života, ajde! Dečki, pa smijete puknut van 16 po golu. Još će, ajmo, drugi do kraja, tu, ajmo. Korekcija, evo, korekcija. Kasnimo, dečki, okreni se muda. Dečki, centar šut. Nino, odi. Nino! Roko! Mister! Roko! Ovo je dečki procer, vi radimo korak prekasno i on radimo pauzu za to. Dečki prova! Evo van! Još blok!
hoćeš tamo, pa daj nemoj me. Ajmo, odmah ide igra, ajmo, Borna. Igra Maka, ajde. Ajmo, unesi lagano, ajmo. Svog mjesta, Dino. Tako je, ovog, tog, ospici, da. Malo bezdog primi svog. Jači pas, Borna, jači udarat, loptu. Bravo, Lovrinović do kraja. Malo ti zadnje. Dino ide, bravo Dino, ajmo. Bacaj. Opet niste uz Zvezde, opet nismo uz Zvezde, do kraja. Zabijemo se, to ti je dao kreni preko Mate nazad. Svaku situaciju neko kloni. Brže! Bravo, Verci, pojavi, vrti je! Još, Leone! Ajmo, Lovrinović! Opet preko Mate, 100 puta! Leone, kasniš! Nesi lagano i on imaš borbu, tako je! Kad je gotovo, da napravite pritisak! Ajmo, Šarčević, pomiči! Maka, uđi s njom, Maka! Ajde! Eto nam, Maka! Eto na to! Sam doći ćemo iznati rješenje! Miran pas! Mate! Vodi! Zamijeni se s Makom tamo poslije. Bravo! Staze! Ajmo dalje! Stigo bio da nisi stav. Čuvaj onda iza, čuvaj iza! Okreći! Alo! Tri igrača ovdje. Daj okreni se sa loptom. Ajde lijepo baci, ne možemo baciti na 5 cm out. Morate se otvoriti, barem na 2 metra. Još, Pero, ajde. Bravo! Bravo, šteta, nema veze Pero, bravo, Tica, odi. Možda zašto nisi ubacio kad si bio na kraju? Nego ideš u dodašno. Komunicirajte, recimo da je sam. Bravo, na trećeg, tako je. Bravo, nema veze, sve okej. Pero, ajde dađi, nek se pade. Bravo, Veki, odlično.
Brod! Ajmo dalje, postavi se, na sredinu. Da, Niko, bliže, tako je. Širi se tako, izvadio iz gužve, ide okolo, neki ide preko Čelića i zami, već jednostavno rješenja. Brže zavrti na drugu stranu, brže dođi tamo. Ide pola, ajmo. Dođi pola. Unutra, Roko, unutra! Bravo, Deli! Bravo, Škrki! Bravo, Škrka! Neki odiš priti. Sve što Opet Pepi, premužiš, zašto stojimo iza i čekamo? Bravo! Udar!
Ajmo, ide lopta, ubrzaj pas. Hop, nastavi kretnju, ajmo. Kraj Vukilić. Vukilić je Okolo, ajmo, okolo, ide lopta. Brže vrti tamo, ponudi Pavičić. Šarčević, pritisak mora biti s svoje strane, ajmo. Do kraja, bez faula. Bravo, Poski, bravo, Poski. Bravo, Pavke. Otvori se, brane, odmah 5 metara, iza se otvori, ajde. Daj, izađi od tamo, okreni stranu. Ostalo ide lopta, ajmo, druga strana, tu smo bili. Bolje, dečki. Bez presinga napucavamo bez veze. Ajde bolje to odraditi. Ajmo, brzo loptu, smanji dobire. Sve ok, ajmo, postavi se iza odmah, ajmo, trk nazad. Ajmo, Staze, nema veze, ok, postavi se. Bliže, otvori pero odmah na liniju. Bravo, Kova. Bolji aut. Sve 5, nema veze, skliznula, sve ok, ajde. Još. Bravo Pero, nema veze, bravo Pero, ajmo dalje. Tako je, mirno, ako nema rješenja naprijed, idemo iza. Hop, nastavi kretnju, bravo, idi opet gore Pero. Bolje, ajmo Nova. Dino, pa ne možeš ovako bacati ovo. Ajde, Pusti, da. S prstićima bacati.
brže. Pa daj se ponudi, Vili. Nije vezna linija, Vili. Nema veze, deli. Sve okej, ajmo. Sada prije, paze. Ajde, lijepo, evo. Odmah stisni, ajde, evo je. Znate. Tako je, bravo. Zađi od tamo! Tako je, evo sad su, nesi sad! Ide Pero, ide Pero! Vamo Pero, ganjaj, tako je, već si trebao biti tu! Radi. Nemoj čekati. Prva, druga, evo je! Bravo, Tica, još! Budi blizu tamo! Sam, ajde! Nosi kola! Centar i stajat samo u sredini. Nastavi kola! Oko! Dupli pas sa kolom, odigraš, on ide sam! Tica, u klimanju! Roll out. Ajmo, traži loptu, kreći se. Škrinjar, odvuci gore pa nek se prednji vezni pojavi. Ne, Nino, idi još njom, nema potrebe za ovim. Miris loptu dolje. Još. Nema veze, povlači iza.
Rješave se lopte, 1-2. Faza obrane. Ajmo Mate, ajmo nazad, ajmo nazad. Zatvaraj, zatvaraj! Dečki, kompliciramo bez veze. Ajde bolje odradi to. Mate, čvršće! Da, Maka. Raširi se odmah. Maka, okreni stranu. Ostani Škrinjak. U zaleđu je 7 metara, dečki, pa čemu dodavanja u 16 metara? Dođi na jednu stranu. Cijelo vrijeme čekate samo da će jedan riješiti sam sve. Priču jedan namo, evo. Daj od Make. Ima vremena, samo ide. Tamo priđi neku suradnju, vezni diste. Znači ja jednu loptu nisam dobila. Tišina igra, ja čujem jednog više. Pero, kreni. Kreni. Kreni, Pero, samo iza njega da odeš i on ti prebaci. Bravo, zvati od kuda. Bravo! Ova! Zadnji vezni, Škrinjak! Odi malo, hajde. Ica! Evo je, ajmo. Bravo, malo jača, nema veze, ajmo. Postavi se. Bili! Bili, dođi! Bili!
bolje, ajmo bijeli, ajde, trgni se! Bravo Nova, završi akciju, odlično! Ajmo, digni konja! Evo je! Bijeli, nema nikog ovdje! Da, Mate! Bolje to neći znati, bolje ovo, može Kisica! Tako je, bravo! Mate, odi! Pero, odi! Staze, odi! Nino, odi! Vesti ponudi! Gledaj drugu stranu! Dino naprijed, gledaj! Martin, otvori liniju! Bravo, ide lopta. Nema veze, ajmo, smanji dodire, ajmo. 1-2, hoću vidjet. Pavičić, faza obrane, šta smo rekli? Rapea! Okret, igramo! Mirno, bravo Balog, bravo! Bravo! Opet se nudi! Miki, pa makni se od njega, Miki! Balog se spustio, raširi se! Daleko smo! Bravaka! Ajmo, povlači iza! Evo, postavi se. Voli napred.
van, izlazi van! Bijeli, daleko smo od igrača. Kova! Kova, odi, Beki, odi na desnog bočnog. Sarić! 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 Reći Sarić tu desnog kriju. Tu dođi, Sarić! Vrti stranu, ajmo jednostavnije, dečki, daj pojednostavni igru. Filozofiramo. Ajmo bijeli, trgni se malo. Bježi gore, leđa imaš, ajmo. Još, ajmo. Dečki, smanji godine, ajmo ubrzati igru. Noa! Ajde, brže. Još, do kraja. Bravo, nema veze, ajmo još stare, ajmo i srči. Mirno, smiri se, ajde ti loptu u auto. Tako, ajmo, idemo dobro. Nema veze, ajmo dalje, sve okej. Sve pet, malo mekša, bravo, nema veze, ajmo dalje. Dođi, Miki, pa spusti se po lapu. Dalje, ajde. Plavi imaju, dečki, plavi imaju faul, mi stojimo mi. Korekcija, čekaj ga, Pejić, samo ga čekaj. Bravo, Mate. Dečki, bolji pas. A vamo nastavi kreti, prskavo, odi mu desno tu, otvori mu se. Bravo, prskalo. Mate, zavijeni s Makarovićem. Maka, odi na vezno. Dođi. Dobar round, bravo. Evo, imaš. Dodaj mu daj. Ajmo, igraj. Ajmo, sad si dođeš neki iz prve, ideš napred. Jednostavni trebamo još jedan. Bravo. Bez faula. Evo je. Daj, samo točak pas, dečki. Dečki, ide druga strana. Idemo!
sve okej. Roko, odi. Pavke, špica. Može Niko, može, ajmo, evo je. Bravo, Još, ajmo. Bravo Miki! Bravo Miki! Tako je, još do kraja, Meki. Idi, bravo. Odlično. Druga Pavke, daj, samo podijeli loptu, zabit ćemo gol. Svi hoćete sad zabit, 2 metra. Okej, ajmo dalje. Daj, pojednostavnite igru. Ajde, nastavi. Jednostavno, dečki. Ne koliko vas je? Mirno, pogledaj. Još, ajmo. Još je. Neki, evo trči nazad, drugi otvaraj. Bravo, Mate. Bravo, Mate. Odlično, sad je podijeli. Bravo. Odlično, još, evo je. Bravo, Škrinjar, evo, odbijena. Bravo. Marka. Marko! Ukili! Bravo, Niko, bravo, to, sad smo prijeli. Meki, tu je tvoja. Bravo, to, tjera iza. Može, Niko, Marke, gore, idemo, ajde. Do kraja. Još. Evo je. Do kraja. Može. Evo je, Niko. Napad. Škrinjar, odi. Sada zadnji vezni. Mate, odi. Page, stoper. Odi Mate van, brzo. Page, stoper, ajmo. Tica, jedi bek.
vamo gore do kraja! Samo na stranu, po liniji samo pas. Bravo. I sad točan pas. Odlično, nastavi gore. Odlično. Bravo. Peta, nema veze, bravo. Malo prskalo, još prskalo, ajmo. Po podu, teška je to lopta, po podu stisni Veki. Jedan, nema rješenja, ajmo priču jedan. Bravo. Igraj. Prva, još Bavke, ajmo. Teško je to prskalo. Udarac! Bravo, to je to, sve okej. Pozdravi se tamo, dečki. Pozdravi se dečkima. Pozdravi se dečkima, kratko doći sjesti.